Ke non la neli dung ni, pu neli dung kedo la neli hem a-building lo, neli kachikim ko-an one kesung pen lapen halaso engineer atum aphan neli arju. Lapen lapu nathu ke vangve pusi pu. Setame hilik penak ladak ke bi penak neli methang agari pensi labangso adim along longle chetai si labangso adim along neli hem keparjap. Lapen ongdung akhoros pen neli labangso adim along longle peplang si non hem kimlo. Lasi labangso ahem jongsi nanghelang pidetlo putangte neliphan compensation ke pipedet nangji, aron ke avedetji. Lasi compensation ke neli ke longvek nangji, athema property ta labangso along ke loss dokokpo, longle anam le pipe pu setame neliphan la hem anam lapen la hormu anam laheihui ke nangpi nangji. Lapen rat atum an ta lapuson si kaningje ke-ong. Ai labangso ahem ke two stories penak lo, foundation ke five story aphansi neli pinchonglo. Lasi labangso ahem ke non mate room kep do, a-room thedung thedung, room kep do. La room kep pen ke room ingkoi po, aber room kep, angsong room kep, room ingkoi po, anke latrine, bathroom lahai dolang, lapen lang ta neli future aphan cheselam masi dak masi lang ta selamdetlo, lasi khoros ke penang an damlo neli ladak. Near about 1 crore ke dam kailo dak. Tovar ajam kethe kevang pen, nangli kopilo kamathadun, lapen kosonlo ning karong ning kangsam pu ma mate kopine kepudunji ason dolang? Ene a-scheme abang me-olo tema hedi. A-scheme abang me-olo, tovar abang ajam the-opo. Sitame isi abang ke penang an tovar ari kedo atum abang ke longle kanahok thepikpik lo. Penang an adim along ke 300 meter la-an ansi pondet pondetlo. Penang an adim along abang ke, penang an dak adim along ke 300 tangho pemyong 30, 40 meter lasonsi damjuilo. Ajahak adim 50, 60 meter lason damjuilo. Lason pulote penang an atum abang ke amethang alongle kave atum ason son abang ke do athai avedet titi. Lasi sorkar pen jongsi kerap jongsi longpo asonte mesenji. Ladak ke konat arong lo? Lake Ambinong. Ladak Ambinong arong lakha dam-et pote don ko-an bak do lapuson kene pu kamatha meme hem kanahok dunji, longle biri kanahok dun? Ai lason ke penang an do ke doji. Na anke lakha ponlongledet lang pote hejo. Neli ta abang ta chini. Non tovar ajam kethe kevang nangli dokan ta kaparlo ponji lapuson do ma? Oh, lapuson do tema, la neli dokan ta la achitim an ke parlo pondetlo pusi pu. Tangte laso aphuthak nangli pen kopine kaningje dunji do ma? Neli pen pudun kangtung abang ke lalo, la adokan ta non hetsi kachitim lang. Amat la longle anam pine le pupe sita la dokan abang aphan an dokan anam kikim anam ason abang ke nangpi asonte ba nangpi nai pusonsi neli ipudun kangtung. Non ke kopine ke kelongji alam do ma? Non amat thangta arjulongle lang, kelongji kelongle alam thangta chinine arjulongle lang. Nanglitum pen kopine nangpi nai pu kachiningri dun kehan dun dulu ma? Lason ta nelitum chepangrum bomlo pu meeting pine nonsi kedo lang pu. Non amat dode lang meeting pine ta. Nangli jongsi laso dokan jongsi pondet pote, ko-an bak aksi nahok pon? Laso dokan jongsi pondet pulote lakh 3 bak akhiluk sonon pon neli. Sa kedolo. Tangte nanglitum aphan laso dak pachitrek nangpo pu lason nai pumek dolo ma? Avelang non ako ke. Trek nangpo nangpela. Dopela.